Ethol Aelod Seneddol I Senedd y Deyrnas Unedig ar gyfer etholaeth Aberhonddu, Maesyfed a Chwm Tawe. Bydd yr etholiad yn cael ei gynnal ddydd Iau y 4 o Gorffennaf 2024. Pleidleisiwch dros un ymgeisydd yn unig drwy roi croes yn y blwch wrth ymyl eich dewis. Mae 8 ymgeisydd ar y papur pleidleisio. Ymgeisydd 1. Chadwick David, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, 13 y Wotton, Aberhonddu. Ymgeisydd 2. Dorrance, Matthew James, Llafur Cymru, 45 Pont Wilym, Aberhonddu. Ymgeisydd 3. Durant Monroe, Emily, Plaid Cymru, cyfeiriad yn etholaeth Aberhonddu, Maesyfed a Chwm Tawe. Ymgeisydd 4. Harrington, Jonathan, Diddymu Cynulliad Cymru, Pen y Lan, Tregoed, Aberhonddu. Ymgeisydd 5. Hill Adam, Reform UK, cyfeiriad yn etholaeth Aberhonddu, Maesyfed a Chwm Tawe. Ymgeisydd 6. Jones Fay, Ceidwadwyr Cymreig, cyfeiriad yn etholaeth Aberhonddu, Maesyfed a Chwm Tawe. Ymgeisydd 7. Côr Daliwal Amajit Rosie, y Blaid Werdd, cyfeiriad yn etholaeth Aberhonddu, Maesyfed a Chwm Tawe. Ymgeisydd 8. The Pink, y Foneddigaeth Lily, the official Monster Raving Loony Party, Cerdyn Villa, Heol yr Orsaf, Llanwrtyd.